Ngasimeragi kunipanba tang tara mathoi tha tara lisingani kunga manga ing thangja numit asigi oiba rasifal miyam to pijari mes rasifal sarang naba amadi phingbai kanaba leiroi nasana nai singi mating no ojaba phangani ninghan nadabana mina laksaba ngamloi thajo leisa pakhang yoina ningbana ama oigani thoni polam lei angu buseng bris rasifal misang wa taba imung manung wa tanabana kanabadi phangjaba mina su thagat piba yenaramba koksaba loksing chawba afaba numini leisa pakhang yoina mai pakchagani thoni polam lei angangba mithun rasigi phal hakchang nungaiba watpa khangba kandabana thabak mangba loksing thoktaba numini miwa panglo lowdrabadi miyangmi mating phangani leisa pakhang yoina hena sa chawkhinu thoni polam lei higo karkara sigi phal hakchang khingba ningba mapa saba miyamga mari phaba isang thauri matik nachak naral chakhot kadaba numini mahu chawbanadi tathi leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei higo singara sigi phal ningbadumak pangani maruma pang loina ba amadi nathak thongbagi wa taba kanagani mingchat su phangani hakchang di nungaiba khara watkani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei sini angangba kanyara sigi phal ningthina khantaraga thau pangdrabadi phangba yaba pankhini hakchang nungaiba watkani ngangthokpada mina nungsiroi matam hawan-kho leisa pakhang yoina yaka yengna chatlu thoni polam lei higo asangba tulara sigi phal maruma pang nasana nai amadi loksing chawkhatpa numini miwa lorabadi nasana nai mayeng taba irang puraga kainaba soide leisa pakhang yoina waraunaba leigani thoni polam lei higo brisik rasig phal wanom thaunom chauna kanagani khuchau thana oijaba tanba yaragani ninganadana thau pangbana mikok thongba soiraroi leisa pakhangi oina nungsibana chanbigani thoni polam lei higo Dhanu rasigi phal ningjaba thungani nachana nai chakotkani arang arak phangbagi nungai jagani tungi poram sindokpa haigani naral di mangani leisa pakhang yoina misang wate thoni polam lei higo makara sigi phal ikai banang ba yaba makai koksagani ngang sakpa kharadi hairani naral su thiba humba kanmana sakhatkani huran ba pangthabadai di seksilu leisa pakhang yoina hamu ni thoni polam leinapu kismis kumbara sigi phal lengdabalan chawkhatpa laludrabadi mangba leiroidaba numini akhang haigi wa taba thoina kanagani miwa lorabadi pangsilagani leisa pakhang yoina nasagi ta khalladi pharoi thoni polam lei higo minara sigi phal laibak yamna phaba wakhal thokpa imung manung natraga maruma pang loina bana aphaba mingchat phangadaba numini wanombadi mangani leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam lei sini angangba matang asida lojare mayam da pijaba ngasi oiba rasi phal punokpu khurumjari